Salut, ech sinn d'Marina, Bewosstsinnscoach, Entspanungstrainer fir Jugendlecher an Kanner an ausgebilt an der Hypnose Humaniste. De Workshop wou ech wäert presentéieren hei ass elo wou et ëm d'Entspanung geet. Dat heescht wierklech, wéi kanns de fir dech an deng perséinlech Entspanung kommen. Dëst iwwert Otemübungen, iwwert verschidden Entspanungsübungen, wou mer dann zesumme kënnen raus rauskucken, also entdecken fir dech an zesummen erliewen. Dëst geet dann, wou mer souguer zesummen eng deng perséinlech Oas, deng deng perséinlech Place de ressource kënnen entwéckelen an entdecken, wou s du dann ëmmer erëm kanns zeréckgoen a fir dech einfach kënnen opzetanken a vun dëser ganzer turbulenter, stresseger Welt einfach mol ganz relax duerchootmen, ganz bei dir sinn, ganz fir dech an einfach mol wierklech chill sinn. Wann s de Loscht hues dodrubber fir einfach mol relax z'ootmen, z'entspanen, nei Saache gewuer ze ginn, wéi s du fir dech an d'Rou kanns kommen, da mell dech un a komm a mäi Workshop.